Kopisanangan om tabid Malaysia Madani miampai kou doho Emily Maria Roipin, id kabar ai Dusun sodopon diti tadau ko-6 ko-31 tulan ka-8 2024. Lobi 50,000 mogigion i nokorikot minoi pamaramai kinaantakan piborisan pamaramaian Tadau Kabangsaan bogian pogun 2024 i nakaanjur id dataran bandaraya Jalan Tun Fuad Stephens, Kota Kinabalu di kosuab tadau baino. 189 kontingen dit minobuid tinimungan kotingoligan, koupisan porintah om agensi, kotianan ki uniform, koisaan om sikul ngai di tinumanud id ababayan piborisan. Kinaantakan dilo niman nogi tonudo dit Mulahingan Tagaid Pogun, Tun Doktor Juhar Datu Mairuddin om sawo, Topuan Norlida Tan Sri RM Jasni, i Bain Menteri Dato Seri Panglima Hajiji Noor om sawo, Datin Seri Panglima Datu Julia Salag. Ino timpuun ot ababayan dilo dit pantamangan pamantangan tagayo id siribad kotoguangan susumangod tindal Malaysia. I Tun Juhar di tohuri minomorisa dit pantamangan tapantang om sinumasi id pinambasaan dot batos om kinaparangahan dot kuayo sinusuhut dit nuyudan dot panau. Pinamaramayan dot Tadau Kabangsaan niman nogi ramayo dit pokikitanan pinotomod dot jiwa merdeka. Okey, anak-anak pun tak sabarlah. Dia pun bangun pagi, tak ada nangis apa, semangat lah. Sebab saya pun dalam baru setahun duduk Sabah, first time lah tengok sambutan Hari Kemerdekaan dekat Sabah ni, memang meriah lah. Pagi tadi saya bangun pukul 4 pagi. Memang daripada 2 hari sebelum lagi anak dah tanya bila nak pergi, bila nak pergi. Dia excited sangat nak datang sini. Dapat tengok semua perbarisan, memang tahun ni mantap lah persembahan semua perbarisan, ramai dengan aset-aset negara pun ditunjukkan tu memang padu lah untuk semangat-semangat patriotik kan. Naangatan o mogigion ngai tumilombus ogirot moningolig kapantangon do nokoiyonon om popoginawod pamaramaian do Tadau Kabangsaan om Tadau Sabah. Poingkaa ilo tu kinopomorintaan sondiri nopo nga iso kogompoton tagayo. Kitema Malaysia Madani Jiwa Merdeka pokito hilo'd kotoguangan montok tumilombus poburu'd mogigion ngai miampai'd aadang om osonong. Poingkaa ilo montok monontu'd koburonon suai ko popoidu'd mogigion ngai'd mantad hal ngai'd araat. Kadau kiguno mogigion dot ogirot sumokodung dot porinta om kada'd oimbayatan dot hal ngai'd au osonong di korumbak dot pisanangan om pisompuruan. I Datu Hajiji minoboros iti id pason dau mihon dot pamaramaian Tadau Kabangsaan om Tadau Sabah. Marilah kita sematkan dalam hati bahawa sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Sabah adalah milik kita bersama. Selamat menyambut Hari Kebangsaan dan Hari Sabah 2024. Damot dilo i koupisan kotolunan Sabah o nakamanang id babayan piborisan kategori koupisan porintah ki uniform minihon dot panamaramayan Tadau Kabangsaan bogian pogun 2024. I kategori sikul osiriba om menengah nopo nga namanang dit SMK Putatan om SK Sri Gaya Kota Kinabalu. Damot ilo i Tulan Sumilau Taragang Malaysia Kota Kinabalu o nakamanang id kategori kotinanan okon porinta om Komando Kesatria UiTM Ran Sabah kategori IPTA IPTS. Nakamanang ngai suai nopo nga it Sabah Electricity Sendirian Berhad kategori mimpopori komersial, Koisaan Tinimungan Bajau Sama Sabah kategori kotinanan etnik Sabah, om it Kementerian Kotombulian Koubasanan om Koiyonon Posorili kategori koupisan porinta okon uniform. Perasaan tu memang mendebarkan juga lah. Sama waktu latihan pun tidak berapa lama sebab masing-masing ada kesibukan. Sekarang gembira, sangat-sangat gembira. Bagi pihak KEPKAS, kami mengucapkan terima kasihlah atas kerjasama semua ahli pasukan kami, atas disiplin, komitmen yang ditunjukkan semasa perbarisan pada hari ini. Ini juga berkat daripada rehearsal kita buat secara serius dan juga teamwork lah bersama juga jurulatih kita, semualah sini. Ginawo dit osudu iso karahayan. Poingkaa no boros ginawo di pipiro tompinai susumangod ngai id nokoiyonon di nokorundun id kinaantakan sinangod do tulun taraat id Kampung Tanduo Lahad Datu om id Kampung Siminul Semporna ontok 11 toun nakatalib. Kinaantakan narahan dilo pinokito kawagu do minaya'd pantomin mihondot pinamaramayan tadau susumangod bogian pogun 2024. Ilo nopo nga monosorou do kinoingisaman di susumangod ngai di napatai ontok minoningolig kapantangon dot nokoiyonon. Iyolo nopo nga i Assistant Superintendent Zulkifli Mamat om i Sarjan Sabarudin Daud om nokorundun id pinisingadan id Kampung Tanduo Lahad Datu. I Assistant Commissioner Ibrahim Lebar, Deputy Superintendent Michael Padil, Sergeant Major Detective Baharin Hamid, Sergeant Major Aziz Sarikun, Sergeant Salam Togiran, om i Corporal Muhammad Azrul Tukiran nopo nga nokorundun id pinisingadan id Kampung Simunul Semporna. Nokorundun nogi Corporal Ahmad Huraira Ismail id pinisingadan id Sungai Nyamuk, om i Corporal Ahmad Farhan Roslan nopo nga napatai id kinaantakan kinoligaganan talun-alun Jalan Tungku, Kampung Bakapit, Lahad Datu, ontok kinumaraja id Op Daulat. Memang sedih, tapi itulah, mau redha lah, redha dan bangga lah dengan kepergian ayah gitu. Pengorbanan ayah tak dapat dilupakan lah. Pengorbanan mendiang suami amat besar untuk negara, sebab kalau tidak, pasti banyak lagi yang akan terkorban masa kejadian 2013 itu. Hargai pengorbanan badan-badan beruniform. Pertahankanlah kemerdekaan. Bukan senang. Contohnya yang terjadi kepada suami dan perwira-perwira yang lain. Bukan senang. Syukur alhamdulillah lah, sampai ke saat ini arwah masih dihargai lah, masih diingati. Kami tak pernah sikit pun melupakan arwah. Tapi saya sangat bangga lah. Saya bersyukur anak saya yang sulung sekarang dia jadi PDRM juga. Duo purud kotingoligan dit notingolig id kinaantakan dilo dit minanahak dot kalansanan. Pada semua anggota-anggota polis yang masih bertugas, supaya sentiasa terapkan semangat tu lah, semangat dalam berpasukan. Kita sedia terima cabaran. Impak dia pada diri saya lebih kepada motivasi diri untuk memajukan diri di dalam pasukan dan taat setia kepada pucuk pimpinan. Selamat menyambut Hari Kebangsaan 2024. Selamat Hari Pahlawan dan selamat Hari Kebangsaan tahun 2024. Nokorundun yolo montok minoningolig om montok kapantangon dot nokoiyonon om kasasari'd poinsorou'd kinoinggisaman diolo id suang ginawo'd mogigion ngai'd Malaysia kotobian Tadau'd Kabansaan 2024, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Id bogian zakat om fitrah, Perumahan Ugama Islam Sabah MUIS mongukab dot koiyonon balajaran id pipiro watas id inggisaman poburu'd tulun ngai'd osusa maya'd projek koburuonon balajaran. I kumoduo molohingon tagai'd MUIS, Datuk Malai Ali Malai Ahmad minoboros, inggisaman dilo kikootuson monguhup tulun osusa maganu balajaran ingga kabayar. Gisom baino kiharo tolu't koiyonon balajaran dilo id pogun iti, it hilo id Penampang, Keningau om id Tawau. Insya-Allah, akan kita tambah lagi menerusi perbendaharaan yang ada di bahagian zakat dan fitrah Majlis Ugama Islam Sabah. I Datu Malai Ali norubaan dot RTM ontok kinaantakan apresiasi kinogompoton tosonong SPM 2023 Anjung Balajaran Penampang id Kota Kinabalu. Ya, saya ingin berterima kasih kepada pihak KPN kerana tanpa bantuan mereka saya tidak akan dapat berjaya macam ni. Terima kasih juga kepada cikgu. Saya mau ucap terima kasih kepada pihak APEN sebab beri peluang untuk kami sambung, untuk kami belajar. secara percuma, kepada cikgu-cikgu yang sentiasa mengajar. Terima kasih. Saya ingin berterima kasih kepada pihak APEN ini kerana memilih saya juga dan memberikan sumbangan. Sebagai satu lambang perpaduan kita sebagai rakyat Malaysia, dan paling penting ialah kita mau meningkatkan prestasi pelajar. Kinaantakan dit kombaisan nogi nimaan pohoro dilo kikootuson pinapatahak dot pinamagatangan om komputer toiton kinuma'd 10 sumikul kigomputan tosonong Anjung Balajaran Penampang APEN. Onom tulun di katanud id Pialaan Panantaban Bintang Patriot Sandakan FM 2024 di kaanjur dot ko-21 tulan kosiam orikot. Iyolo nopo nga i Latif Antong, Norman Noh, Masrina Juhefa, Naina Nasib, Herdihan Sudario om i Rozana Sari. Mongulu do Bintang Patriot Sandakan FM, Muhammad Safizan Latif minonongkousikou tu nakapanau do sonong ot apabayan dilo miampai'd kinotoguangan di toinsanan bahagian om kikalansanan dot kotilombus ot kongoyo'd tosonong dilo gisom opupusan ot pialaan. Kita akan putuskan nanti apakah kelainan yang akan kita bawakan. Mungkin berbeza dari pertandingan-pertandingan yang kita dapat lihat sebelum ini. Kita akan bawakan satu kelainan untuk pentas akhir Bintang Patriot Sandakan FM 2024. I Muhammad Safizan norobaan dot kapabaran sera nopupusan o pinialaan bahagian pogulu'd panantaban id Sandakan. Binorosan do juri di norobaan minoboros ogirot dot pinialaan id tanga di tinumanud tu olumis ot vokal om kinopokitanan. Kita harapkan program ini juga nanti akan menyuntik lagi semangat patriotik di kalangan semua peserta. Persaingan yang sengit lah. Masing-masing pun ada kelebihan, masing-masing ada kekuatan. Selalunya dalam pertandingan begini mungkin memang nervous lah. Itu yang banyak mempengaruhi kadang-kadang kesilapan. Saya harapkan lagu-lagu yang akan dibawa ke peringkat akhir nanti adalah lagu yang terbaik yang akan mereka pilih. Karami ti tungkap tosonong tumanud id Pialaan Panantaban Bintang Patriot Sandakan FM do timpu'd koduo'd toun baino. Ingkaa no kabar ai Dusun sosodopon baino. Pounsikou mantad doho, Emily Maria Roypin. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka.